nangma? Pading nang, pading nang. Karbi Lo Charli Asong chethe pading nangma? Pading nang, pading nang. KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Ho, open discussion along nangkejai alamthe aputhak alamthe aphan isi neli reply pi nangtu. Pini kachingvai along ajaimek kedengpon labangke kirum kerek alam abang abang le. Lasi isi disciplinary pen le ilitum chingki chethan chingvaipon nang pu a pensi ilitum laso a program abang kedengpon. Athema isi program pachunlo pu nangke kirum kerek ba kachirum ke lahai ke dovekpo. Si hala ke bisi belek a-chapter lo. Lapen ako isi asong along dodun pulo tangte, la KSA along, KSA punon ajat organization along, system nanglitum methang disciplinary abang si maintain vek nangji. Pini nanglongpo along dodunpo, penap nane Lumding Road along dodunpo, penap dike mane KATSSA along dodunpo, hala abang kali. Ma pulo di ada jun. Lasi ilitum nang discipline, Dak Japralangso KSA branch aphan choro pajirji. Athema alanglitum ahavar along KSA akenangsot do pu mathasi kedamtang aningkan 2025 aningkan 16 July arni labangso committee ta Japralangso along senglo. So seng-et pen pining aningkan isi chok-et pen non puthot aningkan kopi asai si alanglitum kedengponji ma pu labangso chingvai chingsai rap nangpo, alanglitum methang a branch atum aphan pini get together labangso Japralangso Cultural Complex Sainpi along pini labangso asai alanglitum dengpon. Lasi alanglitum neliphan ning kachethe pen alanglitum committee along bidisar, bidisar pen neliphan nang aman nangpipon. Lasi neli kevangjilang arni labangso Japralangso branch apharman neli thek-an un-an abangke alanglitum along arjapdunji. Kopima alanglitum sai kedengji along an neli thek-an, neli chini-an, lapen neli apor do-an neli alanglitum aphan cherapdunji pusi neli alanglitum alam chak chipiklo. Lasi pini alanglitum plantation drive sitame alanglitum dengpon, labang mepik asailo, lasi chorolo, athe non akai pini arni matame ilitum chetheklong, ilitum 39 degree Celsius a temperature alongsi ilitum pini kedo, ake kadokave ta chiniholo, non apor ke sai ketiki arui, laso apor chilo si ke la-an arni piso aphrang aphrang, ningkan 15 aphrang compare lo pulo tangte non abotor ke prekpik. Lasi lahai kamatha pensi pini labangso asai kedengpon apor alanglitum chorolo, lapen ke laso along lamthe isi pajuje pran thanponji abang lalo, non Karbi Anglong, Karbi Anglong pen danglok Upper Assam angkangpi labangso climate change ajoine lang kethe, hem kanglum, rong kanglum, ilitum news bethe tame theklonglo, non an karjulong ateng pulote bang 47 atum apran damnanglo pusi chinidun, lasi ningduklo, lasi lapuson future along, lapuson kekhang thekji pulote thengpi thengphrang ke pedopik kenangsot, lasi ilitum kadokave ta pini arni labangso semi denglonang, ilitum un-an abangke, ilitum adung arai abangke, ilitum thengpi thengphrang, ilitum kapangjokji aphan ilitum semi denglonang, lasi lapu-an thak pen neli lamthe kami neli. Japralangso Cultural Complex IB along KSA Japralangso Branch Committee pen mei kepadopon lake Get Together cum Plantation Drive pu athepi enponsi pini dak nelitum isi ajaimek dengpon. Laso ajaimek kedengpon lake Japralangso branch kosonsi keklem mesen keklem kedam ponji ma, laso aputhak constituency koi nelitum chingvai pon, lapen la alogot la nelitum kachopha pon, manpeng kedo, Bokajan Regional Committee along, former General Secretary akehai Kangbura Teron, Kangbura Timung akehai sitame nelitum aphan mesen, guidance, nangkethan thek apot alangtum sitame suri suri akardom pajirlo. Athema Japralangso culture, Japralangso, KSA Japralangso branch lake arji keding ko lapu, a branch kalilang lake ningkan isi le lang. Lasi nelitum keklem kedam along alangli kaiketa nangcherap nangchetongdunpo, nangcherap nangchetongdunverpo, lapen ako hodai sitame alangli nelitum keklem kedam along sitame bidi sore pen chenglok, kopi koson keklemsi kemeji ma, lapen kopi asai keklem pen kosonsi kepachunji ma pu lahai kachingvai chingsai nang pusi pini ta along sore sitame nelitum laso, program nangpachingpo lasi, kaprek alamthe alam abang ke la nelitum kachopha pon, guest abang le advisor, advice akehai aphan, advisor aphan le lamthe pachai pon. Lasi, lasi lamthe kangton, kardom. Ilo, ilo.